Ngani dup sara ne Mwtai Manai ko Mahadev puisi huni sane boro ani aham jok sukola no bo bahage sekal huni saiman bo amono poromor marnai kaisa no kaisa mano huni abahai sakalai mani belai ke saya kintu nang abahai kok sana ka ang bai direct hai malai no salai pe mang kamu norok jodi na ang asik ke saya no bui dong ke norok anu sai mang kamu ar ta kaisa kok norok khai tai bo borok phayo hasal ni ba gobang ma borok no phayo kintu om hai kok kebo phano sanai gri kintu norok no ang asung no sana musungo norok om hai ke dusil jamani belai ke salaya ang nong ni bagai kaham naina thangtini norok ani bagai hamya wan chugoi hamya kok om hai samani belai ke saya ang nong no kaham kok si bujugi rohoro sai rohoro norok ke ani hamya wan chugoi om hai ke hamya kok samani belai ke saya nog ni akok je ang samani kok norok ulta wan chungmabo abono khibiri haiya kunu sekal hnoi shukla no kolobia sekali kok hnoi shukla mana naya karon ki tangai shukla bonkali kolob jago bonkali ni kok se mana nayo abo bina dushe onnai kok sama kalayo abo kunu dine no kokhono no abo 7,000 8,000 ni kok kri ang oro rangni lube Mwtai ti asugya ang tini bai 7 boshor ang Mwtai khlai tongo ba nai tongo lukuni seba khai tongo ang rangni bagi da lukuni seba khaiba ang dharmo ni bagi se lukuni seba khayo ang dharmo se rutugu ang rang rutugya ang tini rangni lupungka ang o jaga tonglak khamu ang onik kisu khlaimang khamu ani busa mak tham tongo ani bo bobishot tongo ani busarong bo bobishot tongo ang kaham ke kelangri thake ang kaham chamung tangma hangke sa ani busargo mukhang tisai basai manani asukke dostardi ang bai phai malai phaide ang bai kok kaham ke sapaide ani buskango phaide ang walaya nongno jobo joliya nor jese pano saite parani mungke dup sora soi bo thangai sanani hनै thango horni 3:30 somo nokni nokri thango atulsino sana hनै thangai no bo bonkali bai kolop jagi phayo yak mayang kha apuru ang khub bishi hingke 13-14 bosoni sraingano ana ang phengsin chikon hingke no borok yak mayang ke wanjing mamasa sin parawa sin nogana no wanjing mamasa Mwtai mundir tongo bini mundir ang bini mundir thangai ana amana hamri didi ani babu no hamri didi angar thangai kabuyu ige kabui mani pore hingke bini mundir bisingo nokkunawo sibuk tongmani ang saimeya nas bosong kha Mwtai sakmani rejagya ama babu ni mungoi takse jorotu to kaham am Mwtai ni rena nang nai hini muitung kha hingke ang thangka parawo hingke thangmani a wanjing marok chini ti pararok bai apru bundugulungge hingke am Mwtai putu se tuiti kosogi haitung hingke tuiti kosogi haike hingke no imango tuiti kosogi haitung am Mwtai putu hingke tuiti kosogi haitung hingke no ani bkhatam jani phungwai phuma ba choi phun mane aram nanya to dehar ani dehar aram nanya choi phun mane a jaga putu tong thotok khaing to ta emang ni hainyo ka ani bkra nang sapru ke an bkra hoi emang ni kok ba tamang ya tong to khaba tamapung ya tong ni hinu emang rong kok ba jar haing to boron phaitung na ni gang saka babu phat phai kena hai ke bor khibiri purogo aro rogo hain khejagir tong khana ni data borle Mwtai putu kisatiyo luklai tireng nai ba ni mane engke nong kuci thangi nyadi ni thangi ni man kukubini mane phika putu no ang engke o putu no nang ta kuji tongo o tuyo mani ri nuk mani se mane bai thang sakpang mani ri kha nugi ri kha bo tuyo bo abo aro kaisa khali tongo sikon sasa aro jotono nini ronto khutru ngli bo ni ronto khumalang ni bo ni blok bai aro khibi ma jaga ta om bo tuisa rok na bo abo tuisa ya amo kaisa khali ji kunu bumung kuri khai a putu no tubuoi mane puji kha a putu no ang tui phai kaisa frame khlai ang bon ta puji nani bagi phaimani shukla phainani sikang anu phun khlai hoka shukla ni guardian phun khlai ma pore tamang ba ni himani shukla kobor hai inggi tongo ni sawo gang saka norok phainani hingke ba phaimano ang shuklai nayana hingke tamang bo nayana shukla tamang ba mane kobor ungo hingke no borok phailaika hingke phailamani yagolo o mundir bisingi no barindawo mokholka bono hapka hingke ang Mwtai hapka hingke no saka ani nukmani ang obono saka bongno naidi nong shukla no iko bonkali si kolobui tongo bonkali no rekhe no shukla hami thangane shukla asugo
আমাবৈশাख ni dino miya ni amabushak ni dino aisugo shukla boro nokhori thang horni 3:30 o ni angka ngken borok akok no nangjaka ngke nangjak hangke no tabu tam khesa hamnai ma sadi ni anu hangka ngken ang saka hamnai ni hingke tabu bonkali no marnai bonkali kolobo bono bolongni Mwtai sekal kolobo angbong no okok saka bolong Mwtai sekal bonkali kolobo dati khalaye bono kasuruk di bohorni 3:30 o sekal ni koksi obohni কিন্তু sekal ni kogya abo bonkali ni koksi abo bonkali ni kok a bonkali kolop puru ama haike no kok rui tai bo kobor khlai tai hamplaya bo kobor nong tong sinai ও যে কক থাইতে আমফানি না bonkali ni kok ke obahai bonkali jokhon duita kok mangkha borno kaisa kobor kha ta kaisa bini lengmani phaikya ta kaisa tabuk tamung nai bo kok mayang thangsinai hingke abo tinta hingke jeng Mwtai o naine rok hingke jeng sorasori kok no sairi ru direct kok sairi o je jeng jida nungmani jida kamani obo no sairi o omukuno sekal hini bono banong mani bini kaisa life tongo bini kaisa sikla serai bini kaisa chiro jibon lama se kolongma tongkhu bono ang sekal hini banogoi bini manchor manu sawi kuno life kore bini life no ang sawi kuno life kore ang kaisa ni life no sana ni thangya kaisa ni life no nosto khaina thangya ang nayo je bono je omohai ke borok wansungma sitera ke nijini borok no borok no sekal koksi sekal niko si abo sekal tai thaisa ke ringnai hmani ba abo borok ni kok borok si salai tongsiu কক হাসা মা haru বংকলি তানি বাকি জাকা কার bonkali bono kolop kha bonkali kolobo bonkali yakata হাসি না কত